Da marschiert einer. Ist das da grad hin? Schaut aus wie so ein Bürofuzzi, gell? Ach du Scheiße, da sitzen zwei. Hab ich gespeichert? Lieber nochmal. Da ist keiner. Der sieht uns nicht, hoffentlich. Da hinten gibt's noch ein Passwort. Haben wir das schon? Nicht. Ich glaub, das war irgendwo da herinnert. Ich glaub, das wird jetzt eng. Zwei Stück gleich. Das ist ja merkwürdig. Auf jeden Fall ist es merkwürdig. Geht alles. Gut. Und zwar haben wir 0614. Haben wir da Wachposten? Keine Kameras haben wir auch nicht. Hab einen von uns tot aufgefunden. Na ja. Bleibt's einmal cool. Das reicht. Beim nächsten Alarm breche ich die Mission ab. Jetzt, Alter, bleib einmal im Teppich. Oh, da ist einer. Also das ist Dougherty da draußen. Den wir jetzt dann niederknüppeln und dann wer ich die Lichter ausschalten. Und dann wer ich mal den da draußen verrammen. Muss natürlich nur schauen, wo der hingeht. Wykes wartet bereits auf dich. Bei ihm ist Spezialagent Baxter, ein Verhörexperte. Die beiden haben hinter dem Laden einen Laster geparkt. Ja, und zu dem Laster sollen wir Dougherty bringen. Aber erst muss der da weckert. Verstanden, Zentrale. Dreh dich nicht um. Ist da jemand? Wer sind Sie? Sie können sich nicht... Hat keiner bemerkt, oder? Zumindest seh ich keinen weiteren. Alles okay. So, dann holen wir mal Dougherty. Den müssen wir jetzt allerdings tragen bis zum Lastwagen. Und es kommen noch einige Feinde auf uns zu. Es gibt weitere Komplikationen. Irgendein CIA-Sicherheitsfuzzi labert Wykes und Baxter zu. Wie hat er sie entdeckt? Sie hatten sich nicht versteckt. NSA-Anwesenheit ist in Langley legitim. Das einzige Problem sind Dougherty und ich. Genau. Ein Spezialagent-Ninja mit einem bewusstlosen Büroaffen auf der Schulter dürfte recht irritierend wirken. Bleib unentdeckt. Hat uns schun widder eener gheert. Muss ich uffbassen, wer jetzt gleich daherkummt. Der kummt doch bestimmt gleich ums Eck. Oder? Ja, do dürfen mer net lang fackeln. Der is weggert. Jetzt hammer noch een Taser. Und noch e paar Ringflächengeschosse. Jetzt mag ich awwer erscht emol ums Eck schauen, wer do noch so umenanner turnt. Do is noch eener. Gut, is des alles, oder kummt noch eener? Do is Zell, ne? Do mag ich mich gar net verstecke. Ich trag mich mol do hinter. Do is gut. Vielleicht von der annern Seit. Weil wenn nochmol Alarm ausgelöst wird, dann is die Mission vorbei. Und des wolle mer ja aa net. Gut, packe mer widder Dougherty und schleppen den weiter. Do liegt was. A Taser, des is gut. Oh, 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 do is eener. Verdammt! Haltet ihn auf! Ach, des hat der mitgekriegt. Nochmol. Na, Moment, net. Jetzt geh ich nämlich obi. Des war besser. Des war auf jeden Fall besser. Ach so, der kummt eh net. Des is gut. Jetzt darfst du zucken. Gut, liegt vielleicht am Taser. Jetzt hätt mer noch een do vorne und een hinten beim LKW. Triff ich den von do? Wahrscheinlich net. Das kann nicht normal sein. Na, is ja nicht normal. Weil ich grad en Taser verschossen hab. Un der kimmt jetzt glei affa, dann schieß ich ihm ane eini. So, dann hammer den schon mal weggert. Jetzt müssen mer grad noch den do unten ausschalten. Un Dougherty abidrohen. Dann hätt mer das eigentlich geschafft. Vielleicht mag ich den noch verstecken. Nicht, dass se doch noch finden. Legen mer do einer. Was hammer denn do unten noch? Ihr habt es also manchmal mit Menschen zu tun? Selten, aber ja. Abgefahren. Und was nimmst du? Verstehe die Frage nicht. Na, weißt schon. Welche Drogen nimmst du? Ich? Keine. Glaube, er meint für die Verhöre, um Leute zum Reden zu bringen. Genau. Alles in Ordnung? So. Das is der letzte CIA-Agent. Un jetzt müssen mer grad noch Dougherty überdrohen. Das wird allerdings ein bissel dauern, weil mer nicht so schnell unterwegs sind. Mit einem Bewusstlosen auf die Schultern. Den abiwerfen können mer natürlich nicht. Deswegen müssen mer da hinten rundum. Ja, im Großen und Ganzen hammer doch ganz gut die Mission geschafft, oder? Bis auf ein kleine Fails, aber mei, das kommt halt vor. Schließlich spielen mer auf der schweren Stufe. Nochmal zwischenspeichern. Also ich flippe aus, wenn sie jetzt noch kurz vorm Ziel noch einen entdecken und die Mission abbrochen wird. Aber das wird ja dennoch nimmer passieren. Mann, ich dachte, der Kerl geht nie weg. Ist das dein Kumpel? Ja, das ist er. Schön, euch zu sehen. Und das muss Dougherty sein. Er gehört dir. Wir gehen nirgendwo hin, bevor du mir Dougherty gegeben hast. Was, da ist er doch. Hat Lambert dir von Sarah erzählt? Nein. Es geht ihr gut. Der Blackout hat sie erschreckt, aber es geht ihr gut. Keine Zeit für Emotionen. Verschwinden wir. Danke, Wax. So, Mission erfüllt. Super.